Hola chicos, bueno, les voy a grabar un videito, mejor dicho, un videito para todos aquellos que están recibiendo la TM6 ahora en estos tiempos de cuarentena y que bueno, por razones lógicas no puedo ir yo a abrirles la máquina. Me encantaría hacerlo porque nada que me guste más que abrir la caja con ustedes, hacer el unboxing, mostrarle todas las cosas, cómo funcionan, los tips básicos en persona, cara a cara, que me encanta. Pero bueno, dados los tiempos que corren no se puede, así que voy a intentar hacer lo mejor que pueda este videito para mostrarles, bueno, en principio, cuando abran la caja, con todo lo que se tienen que encontrar. Lo primero que van a ver, creo que es el libro, que está en la parte de arriba, que este es el libro de cocina fácil y saludable, que es como el libro básico, donde tienen un montón de recetas. Y una parte muy importante que la tienen que mirar es al final, hay todas instrucciones para hacer funciones separadas de cómo trocear, según el tipo de verdura, según la cantidad, según el tamaño que lo corten, cómo van a hacer con las velocidades y los tiempos. De la misma manera tienen cómo trocear, cómo rallar, cómo hervir, cómo sofreír. Acá hay referencias de temperaturas, de tiempos y de velocidades. Eso está bueno el libro. De todas maneras, todas las recetas que están acá adentro están disponibles en la plataforma de Cookidoo, es decir, que desde la máquina van a poder acceder a ellas. Pero esto es como para inspirarse y mirar, no sé, a mí me encantan los libros, entonces como que a veces me gusta mucho mirar el libro y después voy y pongo la receta directamente en la máquina y la hago de ahí. Después lo siguiente que van a encontrar es el recipiente Varoma, que esto es el accesorio que convierte a la máquina en vaporera, para poder cocinar al vapor, que trae la tapa, trae la bandeja Varoma y trae el recipiente Varoma, y esto se encastra así, pueden ir las tres piezas juntas, o puede ir sin la bandeja Varoma y simplemente el recipiente, pero siempre con la tapa, ¿sí? Puede ir sin la bandeja Varoma, pero siempre con la tapa. Y cuando queremos usar la bandeja Varoma, no queda otra que poner las tres piezas, no puede ir esta sola arriba de la máquina, tiene que ir siempre apoyada adentro del recipiente Varoma, así. Bien, otra cosa que van a encontrar es la espátula, que yo justo me la olvidé en una demostración antes de que empezara todo este lío de la cuarentena, me la dejé en la casa de una clienta, así que quedó ahí atrapada. Pero bueno, van a ver la espátula, que es una espátula larguita, negra, que tiene como un tope, como un circulito en la parte de la espátula, que es justamente que hace de tope de las cuchillas para que cuando vos la ponés para revolver algo no toque las cuchillas, y además también sirve para apoyar en la mesada y que nunca toque la mesada, la punta de la espátula, para no ensuciar. Eso está buenísimo. Después van a encontrarse con esto, que es la mariposa, que es lo que convierte a tu máquina en batidor, ¿sí? Cuando vos querés batir alguna preparación, crema, claras, no sé, lo que quieras, simplemente lo que vas a hacer con esta mariposa la vas a colocar adentro de las cuchillas, y ahora te voy a mostrar cómo. Pero sí. Este es el cestillo. ¿Para qué me sirve? El cestillo me sirve para colocar alimentos que no quiero que toquen las cuchillas, por ejemplo, arroz, huevos, para hacer huevitos duros, huevos pasados por agua, los puedes poner acá, y este recipiente va adentro del vaso. ¿Sí? Espero que se vea bien. Ahí está. Entonces, después se van a encontrar con el cubilete. Este es el cubilete, que es la tapita, que va acá en el agujerito de la tapa, que también tiene una medida, te sirve como medidor, ¿sí? Tenés para medir 50 y 100 mililitros, y tiene como una puntita para poder verter el líquido que hayas puesto acá o algo. Es una cosita más. La tapita va ahí enganchada, el cubilete, perdón, y la tapa se retira así, levantándola simplemente, y la damos vuelta y usamos el cubilete de soporte para que otra vez lo mismo, no ensucie, quede apoyada y no ensucie la mesada, la tapa. Si la pongo así, está con alimentos, va a ensuciarme, enchastrarme toda la mesada. No quiero eso, entonces la pongo para arriba, apoyada sobre el cubilete, y no se me va a ensuciar la mesada. Bueno, retomo el temita de la mariposa. Les voy a mostrar cómo va colocada la mariposa. Si se fijan ahí adentro, la máquina tiene la cuchilla. Estas cuchillas tienen un giro bidireccional. Esto quiere decir que para un lado corta y para el otro lado remueve, ¿sí?
Después les voy a explicar cómo activar el giro inverso. Por default la máquina siempre está con las cuchillas activadas para cortar. De todas maneras, cuando la preparación lo requiere y si la receta es guiada, sola va a activar esa función, no hay que preocuparse. Bueno, como les decía, la mariposa es esta y simplemente lo que voy a hacer es la pongo ahí, la engancho en las cuchillas y le doy un pequeño girito para que quede trabada. Apenas, Si yo hago así, sale. Ahora, si yo la giro un poquito, ¿ven? Ahí queda apenas trabada, ya no se va a salir. Ese es el truquito de la mariposa, ¿sí? Pero es muy fácil, simplemente la coloco entre medio de las cuchillas y hago un pequeño acompañamiento con la mano hacia un lado de la cuchilla para que quede levemente trabada. Ahora la voy a sacar. Bien, acá tenemos la máquina, la enchufás, vas a tocar este único botón que tiene una vez y se va a prender, ¿sí? Cuando uno hace el primer inicio de la máquina va a aparecer acá una maquinita con un círculo en verde que va a ir avanzando, ese colorcito verde, en la medida que la máquina se vaya configurando. Este proceso tarda alrededor de 1 minuto, 2 minutos y lo va a hacer por una única vez. Hay que esperar a que la máquina se configure. Una vez que se configura, va a tirar unas medidas de seguridad que hay que leerlas, que son medidas... un poco obvias, pero que está bueno leerlas para saberlas, como que, por ejemplo, cada vez que la máquina esté caliente, tomes el vaso o la tapa de sus asas, no lo agarres así, obviamente, pues si está caliente te puedes quemar, o no lo agarres de acá. Son varias instrucciones de tipo, que no uses ningún accesorio que no sea de los provistos por Forberg, que no sobrepases la capacidad máxima del vaso, el vaso acá tiene una capacidad máxima, que está marcada, entonces siempre puedes poner alimentos hasta ese tope, no te pases. Lo mismo con el cestillo. El cestillo, si lo ven, tiene una capacidad, o sea, no sobrepases esta capacidad, porque si te queda el cestillo con cosas así hasta acá, que rebalsa, ¿ves? Y que no cierra bien, después la tapa no va a trabar la máquina. Bien. Una vez que leíste todas estas medidas de seguridad que te pone una pantalla, vos lo lees y le das siguiente, hasta que terminan las medidas de seguridad. Cuando terminan, vas a aparecer en esta pantalla, ¿sí? Esta pantalla tiene como 3 relojitos. Yo lo voy a manejar de la siguiente manera. Como la pantalla es táctil, cuando quiero activar uno lo toco y hace como zoom, ¿se ve? Se pone un poquito más grande. Entonces, si quiero modificar esto que acá está en 0, este es el relojito del tiempo. Entonces, si yo giro la perilla, ¿ven que se va modificando? Ahí tengo segundos y si voy más rapidito, llego a minutos y ahí va rápido y puedo programar los minutos que quiero que trabaje la máquina. Este es el dial de la temperatura y de acá puedo programar que vaya de 37 grados hasta llegar a 120, que es el máximo que yo puedo utilizar de manera manual, y varoma, voy a colocar que varoma es vapor, para que además del calor que va a dar la máquina, que son 120 grados, active también la función de vapor para que pueda yo cocinar algún elemento, ingrediente en el varoma, ¿sí? Al vapor. Y esta es la velocidad de las cuchillas, que va de velocidad cuchara. Cuando yo la prendo, vieron que hizo un ruidito y trabó las asas. Esa es una medida de seguridad para que yo ahora no puedo sacar el vaso de ninguna manera. Entonces así evito que se caiga, que se queme, que alguien lo quiera sacar. Imposible sacarlo cuando la máquina está trabada funcionando. Y la velocidad, les decía, va de velocidad cuchara, 0,5, 1, y acá empieza y salta de 5 en 5 hasta llegar a velocidad 10, donde la máquina activa sus 10.700 revoluciones y con esto la voy a apagar, toco y se para. Activa las 10.700 revoluciones para, por ejemplo, triturar los alimentos y que vos puedas hacer tu propia harina de arroz, de almendras, de garbanzo, azúcar impalpable, en fin. Triturar alimentos hasta dejarlos polvo. Bien. Si acá observan, no sé si se llega a ver, sí se ve. Este símbolo de las cuchillas quiere decir esto, que están las cuchillas activadas. Para yo desactivar estas cuchillas tengo que tocar ese circulito y esas cuchillas y ven que aparece una flechita invertida en verde y me aparece el cartelito que dice giro invertido habilitado. Esto simplemente para que lo sepan, después van a ver para qué sirve. Pero cuando en algún momento
quieren hacer alguna receta de manera manual, leyéndola de un libro, por ejemplo, del celular o de la tablet, y les diga giro inverso, activar giro inverso, sepan desde dónde lo van a activar. De todas maneras, como estamos empezando, para empezar yo voy a recomendar siempre que lo hagan con las recetas guiadas, donde ya tenemos preseteado, la máquina ya tiene calculado qué tiempo y a qué temperatura y a qué velocidad va a ir haciendo todos los procesos que nos va a ir diciendo. Nosotros lo único que vamos a hacer es leer en la pantalla y va a estar activado siempre este relojito, que es el de la velocidad, que es con el cual arranca la máquina y nos va a decir, llévelo a velocidad cuchara, por ejemplo. Entonces yo lo llevo ahí y arranca. Llévelo a velocidad 1. Yo lo llevo ahí a velocidad 1 y arranca. Y ya va a estar acá, esto ya va a estar marcado, yo no tengo que tocar nada con las recetas guiadas, que eso es lo lindo de esta máquina. Por supuesto que lo primero que tenemos que hacer, que yo creo que ya se los dije a todos, es crearnos una cuenta en cookiedoo.es, porque cuando inicia la máquina por primera vez, me va a pedir para acceder a la plataforma de recetas que ingrese mi usuario y contraseña, que va a ser la dirección de mail, el correo electrónico que puse y la contraseña que yo establecí cuando hice la cuenta desde el celular o la compu. Bien, si nos fijamos acá abajo hay 4 puntitos. A ver si se llegan a ver. Sí se ven. Ahora está en verde porque estamos en esta pantalla. Si me desplazo hacia la izquierda me indica que hay otra pantalla, que esta es la plataforma de Cookiedoo. Y yo desde acá voy a buscar todas las recetas que quiero hacer. Entonces, por ejemplo, puedo buscar por receta, puedo buscar por ingrediente, ¿sí? Entonces yo ahora voy a poner, supongamos acá, limonada. Quiero hacer una limonada, entonces pongo limonada. Accedo al teclado, que me sale ahí solito cuando estoy en la barra de búsqueda. Limonada. Bien. Toco ahí y me va a traer, me dice que encontró 74 resultados para esta búsqueda de limonada. Hay limonada de frambuesa, con jengibre y menta. Bueno, acá tenemos un montón de opciones para hacer recetas de limonada. Entonces supongamos que yo voy a elegir esta. Ahí va. Me aparece la receta, la pantalla con la receta. Si me desplazo con el dedito hacia arriba, voy a traer lo que está abajo. Y acá me va a indicar primero, bueno, la dificultad de la receta, el tiempo de preparación, el tiempo total y la cantidad de porciones o raciones que me va a rendir esta receta. Luego acá a la izquierda voy a tener una descripción de los ingredientes para que me fije si tengo todo y poder comenzar. Y acá a la derecha me va a hacer una descripción de los pasos que va a hacer. Esto es a modo informativo, a mí yo esto no lo voy a necesitar, digamos, para nada. Y algo muy lindo que me ofrece acá son los valores a la izquierda, los valores nutricionales de cada plato que voy a preparar. Después me dice cuáles son los utensilios que voy a utilizar. Y trucos y consejos, algunas variantes. Esto es como info adicional, pero está lindo, si no le interesa, mirar. Vuelvo hacia arriba y lo que voy a hacer es pongo empezar a cocinar. ¿Sí? Bien, esta máquina ya les había contado que tiene muchas funciones. Una de ellas es pesar. Por lo tanto, cada vez que la máquina necesite agregar algún ingrediente que deba pesarlo, va a activar la balanza de manera automática. Entonces acá me dice, por ejemplo, ponga 100 gramos de azúcar. Entonces yo ahora lo que voy a hacer es retiro la tapa. Como la balanza está incorporada, ven que me dice menos 330 porque estaba pesada, calculada el peso de la tapa. Entonces voy a tocar el botoncito verde de tara para que esté en 0. Y a partir de acá empiezo a agregar el azúcar, ¿sí? Por acá arriba. Ven que si yo me voy a apoyar la mano para que vean cómo pesa. Si yo estuviera poniendo azúcar, se pesa. Llego a 100 y le doy siguiente. Ahora me dice que coloque la tapa. Voy siguiendo simplemente instrucciones. Una vez que hice lo que me dice acá, le doy a siguiente. Ven que acá ya está solito, dice 10 segundos, 45, y lo único que me dice es a mí, gire el selector a velocidad 10. Es todo lo que voy a hacer. Toco el selector que es este y lo llevo rápidamente a 10. Supongamos que pasaron los 10 segundos, terminó. Le doy siguiente. Ahora me dice añada 2 limones. Bien, saco la tapa, pongo los limones. Siguiente. Le agrego el agua, activo la balanza porque tengo que pesar 500. Entonces pongo los 500 de agua, le doy siguiente. Coloco el cubilete. Todo me lo va indicando.
¿Se ve? Le doy siguiente. Acá va a activar la función turbo. Todo lo hace solo. Yo lo único que tengo que hacer es leer y manejar con el relojito este para llevar haciendo lo que me diga. En este caso es simplemente girar porque activa la función turbo. Pero o giro o llevo a la velocidad que me pide. Siguiente. Terminó, me dice que agregue agua fría, le doy siguiente, que introduzca el cestillo. Esto como estoy haciendo una limonada, en este caso el cestillo lo va a utilizar para colar el limón y las semillitas, toda la cáscara, todo lo que haya quedado y obtener así la limonada propiamente dicha. Me va a pedir que lo sujete con la espátula para hacer, voy a disimular que mi mano es la espátula para sostenerlo, entonces lo cuelo y lo sirvo, ¿ves? Y acá me dice todo perfectamente y que añada hielo si quiero y sirve inmediatamente. Están todos los detalles, termina y me trae de vuelta a la pantalla de inicio. ¿Sí? Bien. Ahora, ven que hay otros dos botoncitos hacia la derecha. Si yo muevo, esto quiere decir que tengo más pantallas acá. ¿Estos qué son? Estos son botones de atajo, le llamamos, ¿sí? Que sirven para activar distintas funciones o distintos modos de manera más rápida. Por ejemplo, si quiero en este momento pesar algo para hacer otra preparación, podría de esta manera, toco el atajo de la balanza y me trae la balanza. ¿Esto también lo puedo hacer mientras está cocinando? Sí. Mientras está amasando, no. Pero mientras está cocinando, haciendo una cuestión tranquila, cuando yo pongo balanza me la habilita y puedo pesar, por ejemplo, para pesar cosas para la siguiente receta, si quisiera. Después acá tengo la función amasar. La función amasar tiene solamente una velocidad, tiene dos relojitos porque va a manejar simplemente tiempo y la espiguita que yo giro sin seleccionar potencia porque tiene una sola potencia de amasado, que hace 5 giros para un lado y 1 para el otro, imitando al gancho de una amasadora. Entonces yo acá lo único que voy a hacer es voy a poner los ingredientes, si quiero hacerlo de manera manual, ¿verdad? Si no solo, si yo busco la receta de un pan, la máquina solo me va a traer y solo va a activar esto y yo no tengo que hacer nada. Pero les explico para qué sirven estos botones de atajo. Supongamos que yo quiera amasar una masa que quiero hacer yo con una receta mía. Entonces, bueno, ahí lo quiero amasar un poco. Entonces lo pongo acá adentro a la masa y digo que me lo amase 2 minutos. Entonces le coloco simplemente el tiempo y giro. Y la máquina empieza a amasar lo que tiene adentro. Quiero pararla, toco el botón, se para. Quiero volver, toco la casita, quiero salir de ahí, bien. Vuelvo siempre a la pantalla de inicio que es esta. Quiero volver a los botones de atajo, me deslizo hacia la derecha. Tengo el botón de turbo para activar las 10.700 revoluciones en poquitísimo tiempo, para simplemente darle como un dislocado al alimento. Supongamos que quiero trocear hielo, que quiero trocear unas almendras, pero que no me las haga puré o que no me las haga harina. Entonces le puedo dar como un toque y me las va a cortar de golpe. Esto que está buenísimo, que es muy interesante, que es la función prelavado. Siempre que la uso, cuando la termino de usar, lo que hago es saco el vaso, le pongo agua hasta la mitad, más o menos, una gotita de detergente, coloco el vaso nuevamente, hago esto y giro, uy, me fui de acá, perdón, ahí está, y giro la perillita para que arranque. ¿Qué va a hacer la máquina? La máquina dice acá aproximado 5 minutos, pero la máquina al principio lo que va a hacer es va a mover un poquito el agua que tiene adentro y censar qué tanta suciedad tiene el vaso, y en función de eso luego me va a calcular el tiempo de prelavado que le va a llevar, que normalmente no excede el minuto o 2 minutos. ¿Sí? Bien. Si me esperan un segundito. Bien, justo, viste, cosa que uno no quiere que pase, pasa, entra una llamadita. Bueno, seguimos. La función prelavado entonces le decía. Bien, ahora vuelvo a los botones de atajo y les muestro, esta es la función de hervidor o de pava eléctrica. ¿Cuál es la ventaja de hervir así? Que cuando yo me voy a la función hervidor, la máquina sabe que lo que quiero hacer es simplemente calentar agua. Entonces, de manera rápida va a elevar la temperatura para llevarla en el menor tiempo posible a los grados que yo quiera. A mí me encanta esto porque a mí me gusta tomar el mate a 70 grados, por ejemplo. O tomarme un té a 90. Entonces puedo con esto calcular la temperatura exacta a la cual quiero el agua.
Bien, después acá tenemos la función triturar, que es por ejemplo para hacer licuados, que yo acá manejo simplemente el tiempo porque la potencia ya está establecida. ¿Cuál es la velocidad ideal para, en este caso, triturar? Este es un modo que me gusta mucho también, que es cocción lenta. Acá sí activa los tres relojitos, pero fíjense que la temperatura nunca va a exceder los 98 grados, porque la idea de la cocción lenta es justamente que yo logre se trata de cocinar un alimento a baja temperatura durante mucho tiempo y a una velocidad muy suave, es decir, revolviendo apenitas, muy suavemente. Incluso hay momentos en que la cuchilla se detiene, se queda como estática para que el alimento haga un pequeño, ahí como que no llegue a hervir, pero que mantenga esa burbujita, temperatura estable, que me va a permitir a mí que los alimentos se cocinen de una manera más suave y así voy a extraer más sabor, más color y voy a mantener todas las propiedades de los alimentos. Entonces esta función es buenísima. A mí me gusta mucho también, por ejemplo, para cocinar a veces ciertas salsas o ciertos guisos o estofados o cosas que uno quiere que se cocinen como en una cacerola, como hacían las abuelas a la antigua, bien bajito y mucho tiempo. Bueno, esta función es ideal para eso. También sirve, por ejemplo, para hacer carnes. Esas carnes que se deshilachan, que luego se cortan con cuchara. Bueno, lo puedo hacer con esta función, que se va a cocinar durante mucho tiempo a baja temperatura. Y acá tengo un límite también que puedo cocinar hasta 8 horas con este modo. ¿Sí? Si quiero más, después tengo que venir y programar de vuelta otras 8 horas. No es necesario. Incluso, obviamente, puedo hacerlo menos horas. Yo a veces hago una salsa de tomate que me encanta, que la hace súper rápido, pero cuando tengo tiempo, una vez que termino, le doy más cocción con este método. Entonces, por ahí lo dejo 1 hora, 2 horas, haciéndose que se siga cocinando, y cuando destapo el resultado es excelente porque es una salsa súper colorada, bien concentrada de sabores, no está quemada, está espectacular. Y le pongo acá, no sé, 90 grados, que mantenga parejos esos 90 grados y ya sabe, cuando yo giro que empieza la cocción lenta, la cuchilla va a girar súper suavecito, para no maltratar a los ingredientes que tengo yo adentro. Toco para que se pare, vuelvo a los botones de atajo. Esta otra función al vacío, bueno, tiene una función muy similar a la anterior en cuanto a conservar las propiedades, los colores, los sabores y sobre todo los tamaños de los alimentos que voy a poner. Cuando uno cocina un alimento al vacío, no pierde nada de rendimiento del producto y eso me parece espectacular. Además de conservar todas las propiedades, sabores, características de los productos y comer obviamente de una manera súper saludable. Normalmente cuando vas a hacer algún alimento al vacío, lo que haces es colocas el alimento dentro de una bolsita Ziploc. Si no tenés la máquina para hacer vacío, podés colocar una bolsita Ziploc que vas a sumergir en un bowl con agua, dejando un poquito así más o menos abierta la apertura de la bolsa. Sumergís el alimento y con el alimento adentro del agua apretás bien para sacar todo el aire y cerrás y ahí se genera el vacío. Entonces, esa bolsita con el alimento, que puede ser, no sé, una carne, un trozo de carne, de pollo, lo que quieras, la vas a colocar acá dentro del cestillo. Cerras el cestillo, vas a poner agua en el vaso. Esto hay toda una indicación para hacerlo, también la máquina lo trae. Si yo toco acá info, la ID info, acá me dice cómo lo voy a hacer, ¿sí? Lo que yo les estoy explicando. El tema del agua, cómo va a cocinar, está explicado siempre acá. Si tienen un botoncito con la I, tocan ahí y ahí les trae información sobre esta función o este modo para cocinar. Entonces pongo el alimento con el cestillo, ya la bolsa, hecho el vacío, tapo, le pongo el tiempo que lo quiero cocinar, ¿sí? Acá tiene 30 minutos, puedo cocinar, no sé, lo que quiera, depende de la pieza que ponga, el alimento, etc. Pongo la temperatura, ¿sí? Que otra vez no va a exceder, en este caso, los 85 grados, porque el vacío también tiene una temperatura máxima a la cual no se puede pasar, porque si no perdemos la gracia de la cocción suave y tranquila del producto. Y acá, otra vez enciendo y ya sabe a qué velocidad lo tiene que hacer. Es la velocidad de vacío. Poco para que pare. Bien.
Esta otra función también está buenísima, que es la función fermentar. Acá me la explica. Me explica cómo funciona, para qué es ideal y trucos para hacerlo. Esta función sirve para, también es otro modo, en realidad es antiquísimo, es un modo antiquísimo de cocinar o conservar alimentos, pero está muy de moda ahora y se trata de otra vez lo mismo, lograr extraer ciertas o cuidar o mantener ciertas propiedades de estos alimentos que se ha comprobado que son mucho más beneficiosas si se cocinan de esta manera. Sirve también, a mí me gusta mucho para fermentar masas como panes, pizza, facturas, todo ese tipo de masas con levadura. La colocas acá arriba, la fermentación la hace en el varoma. Entonces tengo que sacar esta tapita, colocar el varoma y el producto va a ir acá. ¿Sí? Esperen que creo que tapé un poco. Ahí va. El producto va a ir acá, adentro del varoma. Acá va a ir agua y va a tirar ese calorcito para fermentar hacia el recipiente varoma. Entonces, buenísimo para hacer panes o cualquier tipo de masas con levadura, yogures. Los yogures los fermenta acá durante 10 horas. El yogur queda exquisito. Y hace la preparación en el vaso, después los ponemos en los vasitos individuales, van acá adentro y fermentan acá adentro por 10 horas. Hay una fermentación controlada. Y también hay otras recetas para fermentar otros alimentos, como repollo, bueno, en fin, hay un montón. Después les voy a mostrar cómo ver más recetas para hacer con este modo de cocción fermentada. Voy a volver a la pantalla los atajos. Esto es para hacer esta cocción de arroz, es para que vos tengas una especie de arrocera, lo puedes hacer de manera manual, sí, guiada, sí, también. Pero acá es como el botón rápido, ¿no? De las cosas que uno hace por ahí todo el tiempo. La cocción de arroz, directamente, si toco info, acá me va a decir como más o menos los tipos de arroz, según los tipos de arroces y eso, qué tiempo va a necesitar, pero en general tengo una colección de arroz que les voy a mostrar de recetas para hacer con este modo, que ya directamente yo selecciono y según el tipo de arroz que elija me va a decir si el arroz es doble Carolina, cocínelo con tanta agua por tanto tiempo. Si el arroz es blanco largo, cocínelo con tanta agua tanto tiempo. Entonces va a indicar acá, uno sabe la cantidad de agua que le va a poner. Ah, no, perdón, acá no indica tiempo. Esto por default lo hace en 30 minutos, pero también va a ir calculando, lo va a ir censando cuando el arroz esté cocido, va a parar. Normalmente tarda a veces 20, a veces 25, a veces 18, depende del arroz, depende de la cantidad, depende del agua. Así que yo lo único que tengo que hacer es poner la cantidad de arroz que voy a hacer, el agua que me indica y girar para que arranque. Esto no lo toco, no lo puedo tocar, no puedo modificar, solo lo va a calcular la máquina. Bien, y tengo una más, un icono más, un botón de atajo más, que es el de espesar, que me sirve para espesar salsas, cremas, sopas, que también tengo una colección de espesar, que por ejemplo me va a hacer con este modo, salsa blanca, crema pastelera, en fin, un montón de salsas que requieren de un proceso de espesado. Y otra vez lo mismo, cuando lo toco me van a aparecer 3 relojitos, donde no lo puedo tocar porque es el tiempo que lo va a calcular solo la máquina, el tiempo que le va a llevar a espesarlo, en función del líquido, del alimento, etc. La temperatura sí puedo modificar, puedo hacer que vaya a menos, ahí va, ¿sí? Arranca de 80, va de 80 a 100, esas son las 2 temperaturas para espesar, y la velocidad es una única que ya la tiene establecida, así que yo giro y va a empezar a espesarme lo que yo tenga acá adentro. Bueno, básicamente esta es la presentación de la máquina. Si toco acá la casita, vuelvo a la pantalla de inicio. Bien, y también tengo acá otro botón que es el botón de menú, que son estas 3 liñitas arriba a la izquierda, donde yo acá voy a acceder al menú principal, donde tengo mis recetas, mi semana, las preparadas recientemente, ajustes y ayuda. Vamos a explicar brevemente qué es cada cosa. Mis recetas, acá voy a encontrar recetas que yo haya puesto en marcadores, marcándolas como que son recetas que a mí me gustan o me interesan. Si hice lista de recetas desde la plataforma de Cookidoo, ¿sí? Que después les voy a explicar un poco más cómo funciona, les voy a mandar otro videito que tengo, voy a ver acá, por ejemplo, yo tengo colecciones hechas, armé carpetas como en Spotify y armé mi carpeta de arroces, de bombones, de carnes, son todas recetas que a mí me gustaban,
ya diferenciadas por tipo de alimento, tipo de cocción o lo que fuere. Y me armé ya como mis recetas, que son las que a mí me gustan. Entonces cuando ya sé que las tengo acá y accedo de manera rápida, porque no se olviden que en la plataforma tengo más de 40.000 recetas. Entonces a veces ponerme a buscar, a veces resulta entre tantas me tomo un ratito. Pero sí, cada tanto cuando estoy aburrida voy y me meto en el celular o con la tablet y miro las recetas y, ay, esta me encanta, me las voy guardando. Y acá puedo guardar colecciones guardadas, son los libros completos o las revistas completas que están en la plataforma, que a mí me gustan, ¿sí? Entonces me las dejo guardadas en la máquina. ¿Esto qué me permite? Esto me permite que si yo no tengo la máquina conectada a internet, no voy a tener problema en usarla, ¿sí? No voy a necesitar de internet para traer la receta porque ya la tengo acá guardada. Si yo la receta no la tengo guardada y la tengo que buscar, recuerden que siempre la máquina tiene que estar conectada a internet, ¿sí? ¿Esto cómo lo voy a hacer? Voy a volver a la casita, voy a ir a botón de menú, ¿sí? Voy a ir a ajustes y acá tengo Wi-Fi. Entonces toco ahí Wi-Fi, yo ya lo tengo conectada, ven que ahí dice conectada, pero si no tuviera voy acá busco la red a la cual me quiero conectar, igual que un celular, selecciono la red, pongo la contraseña, conectar y se conecta. Esto en realidad lo van a hacer apenas arranquen las máquinas para, bueno, no, lo podrían hacer en este momento porque yo el resto de las cosas se las expliqué, pero cuando quieran navegar, pongo lupita porque voy a ir a buscar una receta, si no estoy conectada a internet, esto no me va a aparecer, ¿sí? Me va a decir no conectado, verifique la conexión. Bueno, yo acá tengo. Como les decía, la máquina tiene para buscar por recetas, así acá me trae, ven que acá dice recetas, y si se fijan ahí donde dice recetas, a ver si puedo sacarlo un poquito, espero que se vea, tiene una flechita para abajo, y si toco esa flechita, me dice colecciones. Entonces puedo buscar así el libro entero hay libros de distintos temas, ¿sí? Que son un montonazo. Legumbres a fuego lento, 100% integral, del huerto a la mesa, desayunos. Hay libros en inglés, en alemán, en francés, en italiano, en portugués, bueno, bla, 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 bla. Y si pongo cargar más, me trae más libros. Acá está la colección de arroz que yo les decía, para que se utiliza con las recetas ya de cocción de arroz directo. Hay también para bebés, hay postres de verano, snacks, son todas como colecciones. Esto no es nada más que una selección de las distintas recetas que tienen sueltas, pero agrupadas, ¿no? Entonces por ahí si quiero ver ideas con pollo, directamente vengo a las colecciones, pongo pollo y me va a traer acá esta, por ejemplo, especial pollo. Entonces toco con el dedito y allá me va a traer las recetas con pollo acá, las sugeridas, las más ricas. Bueno, así es básicamente cómo funciona la plataforma. Les voy a mandar después el videito que tengo que les comentaba de cómo utilizar la plataforma, porque ahí explico cómo cómo hacer para cargar las recetas en las carpetas y cómo hacer para utilizar el programador semanal. Y si yo voy acá de vuelta al botón de menú y voy a mi semana, cómo hacer para que las recetas me aparezcan, ahora no tengo ninguna, pero me aparezcan para cocinar, por ejemplo, hoy, mañana, pasado, y me armo todo un menú semanal, y en función de este menú semanal puedo programar que la máquina me tire una lista de ingredientes donde me va a sumar todos los ingredientes que yo haya puesto, de las recetas que yo haya puesto, y con eso me voy al súper, no me olvido nada, es lo más de lo más. La clave para comer mejor es estar organizado. Entonces, si yo puedo visualizar las recetas que elegí para el lunes, para el martes, para el miércoles, puedo ver cómo estoy comiendo, ¿no? Qué tanta carne puse, qué tanta verdura puse, y puedo así balancear mi menú, si lo puedo programar, planificar y visualizar, que es re importante. Bueno, creo que hasta acá tenemos el básico de la máquina, de cómo funciona, de todo lo que trae, de las recetas. Obviamente, si tienen más dudas o consultas, me van a llamar, me van a hacer videollamada, me hacen un WhatsApp, hacemos un vivo, me pueden contactar también por Instagram, @cecienthermomix, y no tienen excusa para no usar la Thermomix. La Thermomix hay que usarla, hay que aprovecharla, es realmente una máquina fabulosa que cambia tu vida en miles de sentidos.
Así es que por lo tanto te recomiendo que no le tengas miedo, que la uses a full, que la uses todos los días. Y no quiero que me llames y me preguntes, Ceci, ¿la Thermomix hace tal cosa? Me preguntes así. Pregúntame, Ceci, ¿cómo hago en la Thermomix tal cosa? Porque hace absolutamente de todo lo que se te ocurra. Así que cuando quieras hacer algo me preguntas cómo lo hago y no si lo hace, ¿ok? Bueno, espero que haya sido claro. Cualquier duda o consulta, me llaman, me contactan. Tienen miles de maneras de hacerlo. Por favor, llámenme porque para mí es un placer poder ayudarlos en la cocina. Cocinar es lo que amo. Para mí la alimentación es súper importante. Así que nada, asesorar me encanta. Con toda confianza me llaman y me preguntan, ¿sí? Bueno, quedo en mandarles el videito de cómo se utiliza la plataforma de Cookidoo más en profundidad y quedo atenta a las dudas o consultas.